Loz-hnoi fin-jaa zeix duqv lungh, zeix duqv ndau, zeix duqv mienh maanh baeqc fingx, zeix duqv ngongh maaz saeng-kuv, zeix duqv norqc nauz gaengh gueiv yiem mbuo naaiv lungh ndiev. Yietc hnyangx maaih feix gueix, maaih biei dauh fin-jaa gunv njiec, yietc dauh fin-jaa gunv njiec yietc norm gueix. Mv norm ziangh hoc naaiv mv gaengh maaih hnoi-nyieqc, mv gaengh maaih haah soux. Mbuo mienh maanh baeqc fingx yaac mv hiuv duqv haaix dauh se gox, haaix dauh se lunx, mv hiuv duqv haaix dauh se yaac duqv ba'ziex hnyangx, mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc zuangx gaengh zuangx cingx daaih horc. Mv deix biei dauh fin-jaa naaiv, ninh mbuo cingx daaih gorngv mbuox hungh diex yiem gu'nguaaic lungh zaangc naaiv. Laaix mbuo naaiv, laaix mbuo biei dauh fin-jaa, laaix mbuo gunv njiec mv deix biei norm gueix, ninh mbuo ganh gunv mv hingh. Ninh mbuo tov gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex naaiv oix zuqc lorz 12 dauh saeng-kuv daaih tengx gunv njiec 12 norm japc zaangv. Dorh mv deix 12 norm japc zaangv naaiv daaih zoux funx jienv ziangh hoc, funx jienv hnoi-soux, haa soux, jauv hiaangx soux nor. Gu'nguaaic lungh mv dauh hungh diex ninh cingx daaih gorngv, wuov hnangv naaic se lungh ndiev naaiv yaac saeng-kuv yaac se maaih camv dauh maaih camv nyungc haic nyei. Mv bei duqv yaac oix ginv haaix dauh ginv haaix nyungc saeng-kuv daaih naaic zoux 12 norm japc zaangv. Gu'nguaaic lungh nyei domh jien cingx daaih gorngv mbuox hungh diex, naaiv se maaih dauh jiu hungh yaangh. Mv dauh jiu hungh yaangh naaiv ninh ziangh daaih se yaac hlo nyei, ninh yaac heuc zoih gaux nyei, ninh maaih faatv douc hlang nyei. Bun mv dauh jiu hungh yaangh naaiv ninh tengx dorh fienx mingh bun mbuox lorz 12 dauh saeng-kuv daaih buangh hungh diex yiem naaiv gu'nguaaic lungh. Gu'nguaaic lungh nyei hungh diex cingx daaih bun njiec haaix dauh saeng-kuv gunv njiec haaix norm japc zaangv nor. Hungh baeng cingx daaih mingh lorz duqv jiu hungh yaangh daaih taux daaih buangh gu'nguaaic lungh nyei hungh diex. Gu'nguaaic lungh nyei hungh diex cingx daaih bun 12 norm fienx, 12 kuaaiv zeiv. Mv dauh jiu hungh yaangh dorh jienv mingh bun lorz 12 dauh saeng-kuv jiu jienv fienx. Taux naaiv cun gueix naaiv se cuotv hnyangx norm ziangh hoc naaiv faaux daaih buangh gu'nguaaic lungh nyei hungh diex. Hnangv naaic hungh diex cingx daaih bun ninh mbuo mangc gaax haaix dauh gunv njiec haaix norm japc zaangv nor. Mv dauh jiu hungh yaangh naaiv ninh zipv jienv 12 norm fienx. Ninh se njiec ga'ndiev baamh gen daaih mingh lorz youh jienv mingh mangc gaax, lorz 12 dauh saeng-kuv daaih ninh bun jienv mv deix yienx nor. Da'yietv mv dauh ninh jangx zuqc ninh maaih dauh youz, naang naaic se ninh nyei youz aeqv, ninh se mingh mbuox naang ndaangc. Ninh dorh jienv fienx mingh taux mv norm naang nyei kuotv naaiv, heuc naang cuotv daaih, ninh zorqv mv norm fienx bun naang, gorngv mbuox naang ninh tengx gu'nguaaic lungh nyei hungh diex dorh jienv fienx daaih mbuox naaiv 12 dauh saeng-kuv mingh buangh hungh diex, hungh diex bun njiec gunv 12 norm japc zaangv nor. Ninh bun jienv mv kuaaiv fienx naang, ninh gorngv se naang naaic yietc gau mv baac aeqv, daaih yietc dauh jiu hungh baeqc, se benx zuqc jiu hungh yaangh nyei youz hnangv. Ninh jangx naang ndaangc, ninh nyei muoz-doic ninh jangx ndaangc aeqv, ninh yaac dorh mv kuaaiv fienx daaih bun naang ndaangc. Mv baac aeqv, mv diuh naang naaiv se ninh zorqv ninh nyei zoux nor longh daaih an jienv naaic naang-kuotv ga'hlen naaic, zuov jienv jiu hungh yaangh taux naaic aeqv, ninh yaac bungx mv norm longh njiec daaih zaaux jienv jiu hungh yaangh. Jiu hungh yaangh cingx daaih naaic gaax mv diuh naang weic haaix nyungc, mv diuh naang yaac zaeng jienv ninh, zaaux jienv ninh hnangv naaic. Mv diuh naang cingx daaih gorngv, diuh naang naaiv ninh mbuoqc mv duqv jiu hungh yaangh weic aeqv, yietc gau wuov diuh naang naaiv daaih yietc dauh jiu hungh baeqc hnangv. Naaic ninh jauv jiu hungh yaangh daaih ziangh ziangx se i muoz. Ndaangc wuov se duqv ziex hiaangx naaic nyei aqv. Mv diuh naang naaiv yietc dauh jiu hungh baeqc hnangv. Ninh se jauv jiu hungh yangh naaiv se mv dongh heuc jiu hungh yangh naaic se heuc longx haaix zanc yaac oix tengx mbuo mienh maanh, yaac oix tengx mbuo nyei lungh ndiev mienh, lungh ndiev saeng-kuv nyungc horngh naaic ninh dauh oix tengx nyei. Maaih mv dauh jiu hungh baeqc naaiv ninh yaac se oix zoux cunv mbuo mienh haic. Lungh ndiev norqc nauz gaengh gueiv naaic ninh dauh yaac oix zoux cunv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv, ndo wuov nyei mv dauh jiu hungh yangh naaiv se ninh dongh ndaangc naaic lauh aqv, duqv ziex hiaangx nyei aqv. Jiu hungh yangh naaiv ninh buatc mv dauh jiu hungh baeqc jienh kangv oix zoux cunv mbuo mienh maanh haic. Maaih hnoi naaic wuov mbuo mienh maanh yiem wuov ndiev koiv naaic zaeng mbiauz, zaeng nqingh nqoix, zaeng qaa camv nyei dorh nzuonx daaih nyanc, dorh nzuonx daaih maaic yaac maaih camv nyei. Mv diuh jiu hungh baeqc naaiv ninh buatc hnangv naaic ninh gorngv se nqemh mbuo mienh maanh baeqc fingx mingh zoux cunv ninh nyei muoz-doic, mingh zorqv mbiauz zorqv nqingh nqoix naaic se ninh nyei muoz-doic. O, ninh se mbuoqc mv duqv ninh oix zoux cunv mbuo mienh, ninh zoux ndo wuov nyei mbiungc daaih liemh mbuo mienh, zoux mba'linc daaih njamv njamc nyei daaih buov mbuo mienh, zoux nziaaux ndongc haaix nyei hlo daaih, ndo wuov nyei borngz nziaaux daaih buatc mbuo mienh, buatc mbuo nyei mienh nyei biauv waaic nzengc, buatc mbuo mienh nyei biauv ndaaix nzengc hnangv naaic. Jiu hungh yangh ninh ciepv buatc hnangv naaic, ninh gorngv se mv duqv sic aqv. Ninh mingh heuc jiu hungh baeqc cuotv daaih, gorngv mbuox jiu hungh baeqc, mv dungx zoux cunv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv lungh zaangc la'buo fin-jaa zeix daaih, jung maaih jung nyei yiem, mienh maaih mienh nyei yiem. Heuc ndo wuov nyei jiu hungh baeqc naaic mv dungx zoux cunv mbuo mienh nor. Jiu hungh baeqc ninh gorngv se heuc ninh nyei gorx jiu hungh yangh naaic mv dungx gorngv, mv dungx baav ninh. Mbuo mienh se haaix nyungc zorqv, haaix zanc zorqv oix mingh zorqv jienv mbiauz, zorqv jienv nqingh nqoix, zorqv jienv naaic koiv nyei haaix nyungc ga'naaiv ziangh njiec yiem naaic wuom aqv. Daaih ninh nyei muoz-doic aqv, mbuo mienh yaac jiex kangv mingh zorqv daaih nyanc haic nor. Ninh mv tongx ix nor. Mv baac jiu hungh yangh gorngv heuc ninh youz naaic cin-maanc mv dungx hnangv naaic zoux cunv. Naaiv se lungh zaangc la'buo fin-jaa zeix daaih, ninh daaih maaih ninh nyei jauv mingh nyei. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Jiu hungh yangh gorngv hnangv naaic mv baac jiu hungh baeqc ninh mv muangx oc. Ninh zuov jiu hungh yangh mv jangx zuqc mangc hitv ninh daaih ciaux ciaux bingx jienv njiec daaih zoux cunv mbuo mienh, zoux nziaaux daaih buatc mbuo nyei laangz zaangc biauv ndaaix nzengc mingh, zoux mba'linc daaih jamh ndiangx mbaang ndiangx nauv, opv biauv opv mienh opv jauv nyungc horngh, zoux cunv zoux doqc zoux mbiungc daaih liemh mbuo, zoux ndau nyei ndau mbaang zoux mbuo nyei laangz zaangc waaic nzengc. Ndau wuov nyei ndeic nyungc horngh mbaang waaic nzengc, lingh haaix nyungc horngh yaac zoux wuom daaih cuotv loqc daaih, daaih yiemx mbaang waaic nzengc. Jiu hungh yangh cingx daaih gorngv mv bun ninh nyei youz hnangv naaic zoux, ninh nyei youz yaac mv muangx gorngv. Ninh nyei youz se gorngv hnangv naaic se oix mborqv jaax yaac mborqv siangx nor. Ninh gorx se gorngv, gorngv youz meih mv muangx nor, daaih mborqv daaih mborqv hnangv nor. Jiu hungh yangh jauv naaic jiu hungh baeqc aeqv mborqv jaax aqv. Naaic guv liangc se ndaangc wuov mbuo mienh jienh gorngv gouv la'buo gorngv se maaih dauh hieh jung maaih dauh zienh jung wuov. Jiu hungh yangh naaic se zienh jung naaic ninh gengh se hnamv mbuo mienh maanh haic nyei. Haaix zanc zuqc yaac oix tengx jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv. Maaih m'dauh jiu hungh baeqc naaic se hieh jung naaic haaix zanc ninh yaac oix zoux cunv jienv mbuo mienh, zoux cunv jienv hnangv. Liuz naaic jiu hungh baeqc jauv jiu hungh yangh mborqv yietc donx jaax. M'dauh jiu hungh yangh ninh se mborqv jiu hungh baeqc suei nyei loh. Ninh zorqv jiu hungh baeqc daaih ndoh jienv, heuc jiu hungh baeqc jiex liuz mv dungx zoux cunv mienh aqv. Jiu hungh baeqc se gorngv ninh laengz aqv, laengz zuiz aqv. Gorx aac, yie tov gorx aqv, jiex liuz mv nzunc siangx aqv, yie mv gamh hnangv naaic zoux aqv oc. Mv nzunc siangx jiex liuz yie muangx gorx aqv. Yie se mv zoux cunv mienh maanh baeqc fingx aqv nor. Gorx jaiv yie aqv, mv nzunc siangx yie muangx gorx nyei nor. Jiu Hungh Yaangh ninh gorngv, Youz meih hiuv duqv nyiepc zuiz nor se weih longx aqv. Gorx yaac mv oix zoux cunv meih. Mbuo i muoz hnangv dorh daaih zoux win-jaa yaac mv benx. Gorx zungv oix mbuo lomh nzoih ziangh jienv maaih gorx gorx youz youz nyei cingx daaih weih longx jiex mingh hnangv. Haaix nyungc aeqv, mbuo oix zuqc longx nyei faaux oc nor. Jiu Hungh Baeqc ninh gorngv, Laengz zingh oc gorx aac, gorx gaanv jaiv ndutv yie daaih, jaiv nqoi yie daaih, yie laengz zingh camv haic nyei nor. Mv nzunc siangx yie muangx gorx aqv nor. Gorngv baac naaic Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih zoux fatv ninh nyei caeqv nqoi ninh nyei fatv caeqv m'dauh Jiu Hungh Baeqc mingh. Caeqv hnangv mv ndo Jiu Hungh Baeqc mingh wuov. O, caeqv fatv naaic hnangv ndutv mingh se Jiu Hungh Yaangh naaic ninh jangx ziangx ninh nyei hnyouv longx. Ninh gorngv laaic se Jiu Hungh Baeqc yaac m'daaih hnangv ninh nor longx nyei nor. Mv jangx zuqc mangc aeqv, caeqv hnangv saauc ndutv naaiv naaic Jiu Hungh Baeqc daaih yietc siangx daaih taux daaih ndaix daaih ngaatc Jiu Hungh Yaangh nyei jaang. Ndongc haaix nyei mun dangh, Jiu Hungh Yaangh mv duqv daaih zuqc ndo wuov nyei njang njiec ndau mingh yiem naaic dieh hnangv. O, naaiv hitv se gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex. Ninh hitc cuotv daaih naaic ninh gorngv, Jiu Hungh Baeqc dorngc leiz nyei aqv. Naaic se zoux duih mbiungc zoux nziaaux zoux mbuoqlinc naaic se gu'nguaaic lungh zaangc bun tongx-inx ninh cingx daaih duqv zoux hnangv. Gu'nguaaic lungh zaangc mv gaengh tongx-inx naaic, dauh Jiu Hungh Baeqc naaic ninh zoux ndo wuov nyei mbiungc liemh zoux cuotv loc naaic hoic mienh maanh hnangv naaic se dauh Jiu Hungh Baeqc ninh dorngc zuiz nyei loh. Mv nzunc siangx aeqv, gu'nguaaic lungh zaangc ninh njiec daaih zorqv mv dauh Jiu Hungh Baeqc mingh wuotc zuiz. Zorqv mingh wuonx wuotc zuiz nor, Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih gueic jienv naaic tov gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex hnyouv ndaauv guangc nqoi bun Jiu Hungh Baeqc. Jiu Hungh Baeqc naaic ninh se faix nyei, ninh lunx nyei, ninh mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc leiz zingh camv nor. Gorngv hnangv naaic tov gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex. Gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex cingx daaih gorngv, gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex cingx daaih gorngv, hnangv naaic maaih Jiu Hungh Yaangh tengx tov nor se ninh zungv yaac mv zorqv Jiu Hungh Baeqc mingh wuotc zuiz aqv. Ninh zungv yaac mv zoux Jiu Hungh Baeqc daic aqv. Mv baac aeqv se duqv ziangh nyei. Mv baac aeqv ninh mv bun Jiu Hungh Baeqc naaic zoux Jiu Hungh aqv. Mv nzunc siangx aeqv ninh bun mv dauh Jiu Hungh Baeqc naaiv benx yietc diuh naang daaih, yietc liuz nduoh doic mv maaih zaux, mingh haaix ndau yaac luih jienv mingh hnangv nor. Gorngv baac aeqv, mv dauh lungh zaangc nyei hungh naaiv ninh cingx daaih longc ninh nyei fatv, ninh yietc zoux aeqv, mv diuh Jiu Hungh Baeqc naaiv ninh mv benx Jiu Hungh nyei, mv nzunc siangx aeqv ninh benx yietc diuh naang daaih, luih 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 ndau mingh wuov ndau hnangv. Yiem naaic daaih se mv diuh naang ninh daaih an jienv hnyouv aqv. Haaix zanc zuqc yaac nouz jienv mv dauh Jiu Hungh Yaangh. Naaic se dorngc leiz se ninh ganh dorngc daaih hnangv, maaih Jiu Hungh Yaangh aeqv yaac zingx maaih tengx ninh camv nyei. Mv baac aeqv ninh yaac mv haih hnamv, ninh mv haih bun mv sung ninh nyei leiz daaih longc. Ninh yaac hnoi-hnoi nor deix an jienv hnyouv. Gorngv se laaix naaiv Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih zuqc hnangv naaic kouv nor. Ninh cingx daaih zorqv mv dauh Jiu Hungh Yaangh mingh wuonx jienv nor longh naaic. Mv baac aeqv Jiu Hungh Yaangh naaic ninh se maaih ziangx faatv douc ndongc haaix nyei hlo, ninh haiz mv diuh naang naaic gorngv nzengc mbuox ninh liuz aeqv, ninh cingx daaih zoux ninh nyei faatv douc, ceqv ninh nyei faatv hnangv mv norm longh ndaaix nyei. Jiu Hungh Yaangh ninh cuotv naaic daaih norm ziangh hoc naaiv se diuh naang naaic ninh zorqv nauz daaih zoux ninh nyei nouh gauv yiem jienv ninh nyei sin-hlen. Norm ziangh hoc naaiv zoux Jiu Hungh ninh zoux duqv cuotv norm longh ndaaix nyei aqv, mv baac aeqv, ninh souv jienv naaic ninh mv jangx zuqc mangc. Diuh naang ninh gorngv se heuc Jiu Hungh Yaangh ndo wuov nyei oix zuqc mangc jienv naang, mangc jienv naang nyei m'zing dingv dingc nyei mv zeiz nyei. Diuh naang naaic ninh mv sienx Jiu Hungh Yaangh naaic se gu'nguaaic lungh zaangc bun ninh daaih dorh fienx nor. Aeqv, mangc jienv ninh nyei m'zing lauh nyei nor, ninh sienx aqv nor. O, naang naaic se mbuo mv dungx mangc ninh nyei m'zing. Dongh wuov ndau naang hlo nyei naang, ninh duqv ziangh daaih ninh hiaangx jiv hlang deix naaic ninh maaih guaix qauv. Ninh nyei m'zing naaic mbuo mangc jienv ninh nyei m'zing hitv dangh aqv ninh, mbuo ganh hngongx wuov ndau nyei aqv. Ninh zoux mbuo hngongx nyei, mbuo mv haih dongz aqv. Naaic wuov naang naaic se ninh oix nyanc nauz, ninh oix nyanc wuov haaix nyungc saeng-kuv naaic ninh daaih hnangv nor daaih zoux aqv. Ninh sou jienv ndau, ninh mbaapv jienv ndau ndeng jaang daaih dingv dingc nyei wuov, ninh longc ninh nyei m'zing bun ndau wuov nyei haaix nyungc saeng-kuv mangc. Naaic liuz mbuo gorngv se mbuo mienh yaac daaih maaih nyei, mbuo mienh mv baac aeqv, mbuo mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc ndau naang ninh mbuo hlo nyei naang-zing naang-guaix hoc wuov, mbuo mangc ninh nyei m'zing a'hitv dangh mbuo hngongx nyei, mbuo daaih mv haih mingh haaix ndau ninh daaih hiuv duqv bun ninh daaih nzetc mbuo hnangv nor. Diuh naang naaic ninh cingx daaih nduov jiu hungh yaangh mangc jienv ninh m'zing aqv. Ninh hitv dangh mv gaengh lauh camv aqv, jiu hungh yaangh naaiv zunc diuh naang zoux hngongx nyei lorqc. Mv dauh jiu hungh yaangh daaih mv haih mingh mv haih dongz aqv. Mv zuqc siangx aeqv, diuh naang ninh cingx daaih zorqv jiu hungh yaangh mv deix fienx nzengc daaih. Ninh hnamv jienv mv nzunc siangx aeqv, ninh duqv dorh mv deix fienx mingh bun 12 dauh saeng-kuv wuov loh, yiem ga'ndiev baamh gen naaiv. Mv nzunc siangx mv diuh naang ninh hnamv jienv ninh duqv zoux ziouv, ninh duqv zoux hlo wuov dauh aqv nor. Mv dauh nauz ninh cingx daaih gorngv, heuc mv diuh naang bun kuaaiv m'deix fienx ninh, ninh zungv oix faaux gu'nguaaic lungh, buangh gu'nguaaic lungh nyei hungh diex, ninh zungv oix zoux gunv njiec yietc norm japc zaangv nor. Diuh naang ninh gorngv se nqemh nauz naaic se bortv haic, yietc norm hngongx yietc norm zueiz, mv haih gunv duqv yietc norm japc zaangv nor. Ninh mv bun nauz, ninh yiem naaic heuc m'dauh nauz hnangv. M'dauh nauz ninh cingx daaih aengx heuc guai nyei, ninh yaac, ninh cingx daaih ciau ciau bingx jienv zoux mv diuh naang ganh nyei daamx njiec daaih ndapv jienv mv diuh naang. Mv nzunc siangx mv diuh naang ninh cingx daaih dongz mv duqv mingh aqv. M'dauh nauz ninh cingx daaih mingh taux mingh heuc nqamv heuc m'dauh jiu hungh fingv daaih. Jiu hungh gorngv, Wuov naaiv zoux haaix nyungc yie la'kuqv njormh hnangv naaiv nor? Dauh nauz naaic ninh gorngv mbuox m'dauh jiu hungh se, O, naaic naang nduov meih njormh, naang zoux meih njormh nyei aqv. Meih mv hiuv haaix naaiv nyei aqv. Ih zanc naaiv yie heuc meih nyie daaih hnangv, yie heuc meih fingv daaih hnangv, meih gaanv biaux aqv. Naang naaic ninh kungx oix zoux cunv meih hnangv nor. O, liemh zeih gorngv baac aeqv, se m'dauh jiu hungh ninh cingx daaih zorqv duqv mv diuh naang mv deix fienx naaiv ninh zorqv nzengc daaih. Aeqv, maaih naang nyei ninh daaih bun naang siou jienv nyei, ninh zorqv nzengc mv deix 11 norm fienx daaih nanv jienv. Mv diuh naang naaiv ninh yietc dangh ninh kuaaiv cuotv ninh nyei daamx daaih, mv jangx zuqc aeqv, ninh yietc siangx mingh ngaatc m'dauh jiu hungh, ngaatc m'dauh jiu hungh mun yaac lov mv siangx se naang ndie naaic se doqc haic nyei, ngaatc zuqc haaix nyungc se aqc duqv zorpc mv haih longx. M'dauh nauz naaic cingx daaih gorngv heuc jiu hungh gaanv sic biaux aqv. Naang naaic ngaatc zuqc mienh se doqc haic, hitv deix lauh daaih mbuo zorpc mv longx nor. M'dauh jiu hungh yaangh naaic cingx daaih dorh jienv m'dauh nauz biaux loh, biaux gan jienv naaic lomc mingh. Maaih mv diuh naang ninh daaih nor deix zutc jienv mingh, zutc jienv mingh hnangv. Nauz naaic ninh yaac yiem gau naaic lomc guenx haic nyei, ninh daaih dorh jienv jiu hungh yaangh naaic biaux jiex naaiv biaux jiex wuov, biaux jiex naaiv biaux jiex wuov. Biaux jiex mv maengx, mv maengx bung zorng naaiv ninh cingx daaih, jiu hungh yaangh naaic ninh gorngv se naaiv mbuo biaux mv duqv, nauz naaic se tiux mv duqv go biaux mv hingh. Ninh cingx daaih heuc m'dauh nauz nyorng faaux ninh nyei diqc daanx mingh. Ninh dorh jienv m'dauh nauz biaux ndaix, ndaix gau se mingh go aqv, bieqc huaav domh gemh hungh mingh. Mv nzunc siangx m'dauh jiu hungh naaiv ninh se zuqc naang ngaatc mun mingh naaic ninh biaux mv duqv nyei aqv. Taux naaic gunv mingh se gunv kouv, gunv mingh gunv kouv hnangv, ninh yaac gunv mingh gunv mun. Dauh nauz naaic cingx daaih heuc m'dauh jiu hungh yaangh bueix jienv naaic zuov ninh. Ninh cingx daaih mingh huaav lomc mingh, gaeqv duqv deix ndie daaih gan jiu hungh yaangh naaic an jienv naaic naang ngaatc norm nzuih. Yiem naaic zuov gau, mv lauh camv cingx daaih, jiu hungh yaangh cingx daaih longx daaih aqv. Jiu hungh yaangh cingx daaih gorngv, O, laengz zingh, laengz zingh m'dauh nauz youc njoux duqv ninh cuotv daaih. Ninh cingx daaih bun kuaaiv deix fienx naaic m'dauh nauz, heuc m'dauh nauz ndau wuov taux naaiv ziouc cuotv hiaangx naaiv, cun gueix naaiv se faaux gu'nguaaic lungh mingh buangh hungh diex nor. Mv dauh nauz naaiv ninh se hnamv hnamv ninh, muangx daaih ninh se ziangh daaih faix haic nyei. Ninh ganh nor ninh mv haih faaux duqv gu'nguaaic lungh, ninh hnamv hnangv naaic. Ninh oix gan jienv naaic jiu-hungh yaangh gan jienv mingh, mingh mangc gaax lorz wuov buoqv daaih se zorpc jienv mangc gaax nzie haih maaih faan-faqc. Ninh hoqc duqv haaix nyungc ninh gan jienv faaux hnangv cingx daaih haic hnangv nor. Ninh yaac gorngv mbuox jiu-hungh yaangh aeqv, heuc jiu-hungh yaangh, ndau wuov nyei norm gemh naaic se ninh guenx jauv haic, mingh haaix ndau ninh yaac hiuv nyei. Haaix nyungc saeng-kuv yiem haaix ndau ninh yaac hiuv nyei aeqv. Mbuox mv dauh jiu-hungh yaangh, ndau wuov nyei bun ninh gan jienv mingh nor, ninh dorh jauv cingx daaih lorz duqv buatc hnangv nor. Gorngv hnangv naaic, jiu-hungh yaangh yaac tongx ix nyei, cingx daaih dorh jienv mv dauh nauz naaiv mingh, mingh sau jienv norm gemh mingh oc. Mingh gau, taux huaav mbaengx-dauh naaic, la'buo souv jienv naaic mbaengx-dauh maac njiec ndiev mbaengx-gorn naaiv. Maaih dauh maaz taux naaic se, tiux jienv taux naaic se norm dorngx naaic maaih dauh nda'maauh yaac dangv jienv naaic jauv-hlen. Dauh nda'maauh naaic ninh cuotv daaih ninh gorngv ninh oix nyanc maaz aqv, nyanc maaz orv aqv. Dauh maaz ninh ndongc haaix zuqc tov haih heuc nda'maauh mv dungx nyanc ninh. Mv dauh nda'maauh ninh cingx daaih gorngv nyungc hnangv naaic se, meih jauv yie daav ndouv tiux mingh wuov jiex nor mbaengx-ndiev nor naaic ndiangx-gorn naaic haaix dauh tiux duqv taux ndaangc naaic nor, se haaix dauh hingh. Hnangv maaz tiux duqv taux ndaangc naaic nor, nyungc se maaz duqv zoux ndau wuov nyei naaic nor gemh ndiev nyei saeng-kuv, zoux ziouv yiem naaic gunv njiec nor gemh ndiev nyei saeng-kuv, norqc nauz gaengh gueiv yiem naaic aqv. Aeqv, haaix gorngv maaz suei nor, nyungc daaih zuqc bun dauh nda'maauh nyanc orv aqv nor. Maaz daaih mv haih fungc zoux aqv, daaih laengz jienv nyei. Laengz jienv waac i dauh daav ndouv tiux oc. Tiux se maaz gauh henv, maaz tiux duqv mingh ndaangc. Mv baac aeqv, tiux gau mingh taux gau, taux jiex ndaamv-jauv naaic, buangh zuqc, caaiv zuqc norm ndau wuov nyei wuom-baamh ndaetv, nie nyouh haic nyei, maaz cau mv duqv zaux cuotv, tiux mv duqv nyei. Maaih mv dauh nda'maauh aeqv, taux naaic ninh ciepv buatc maaz gorqv jienv norm wuom-baamh ndaetv naaic, wuom-baamh dongz naaic. Mv dauh nda'maauh ninh cingx daaih nyorngv faaux huaav jauv-hlen, faaux huaav la'bieiv-zorng tiux njiec jiex mingh. Ninh tiux jienv mingh ndaangc nyei loh, tiux taux jiex ndiangx-gorn naaic souv jienv naaic zuov. Maaz se cuotv cuotv mv duqv nyei, zuqc zoux gau naaic ndau wuov ndau lopc naaic zuqc maaih dauh yangh haux, maaih dauh ngongh taux naaic haiz maaz yiem naaic heuc, la'buo daaih mangc. Daaih taux mangc la'buo cingx daaih ngongh jauv yangh haux naaic cingx daaih mingh gaeqv hlang daaih, gaeqv hui daaih, ndoh jienv mv dauh maaz naaiv ken mv dauh maaz cuotv daaih. O, naaic se dauh maaz naaiv ninh se cuotv duqv daaih ninh se laengz zingh ngongh jauv yangh haux camv haic aqv. Ninh mv baac ninh yaac aengx tiux zutc gaax zaaic mv zaaic dauh nda'maauh nor. Ninh tiux jienv mingh taux se buatc nda'maauh yaac taux ndaangc nyei souv jienv wuov aqv. Nda'maauh se gorngv mv siangx maaz suei nyei loh, zuqc bun orv ninh nyanc aqv nor. Mv dauh nda'maauh ninh cingx daaih waan mv dauh maaz, zomx mv dauh maaz njang naaic mingh, oix nyanc mv dauh maaz nyei orv aqv. Dauh maaz daaih yiem naaic ngauv ngauv nyei heuc, heuc mienh njongh njoux ninh, njongh njoux ninh nor. Heuc gau se maaih dauh, dauh ndau wuov nyei yangh haux yaac aengx tiux taux naaic daaih. Yangh haux gorngv nduov mv dauh nda'maauh, Wuov heuc nda'maauh mv dungx ngaatc maaz. Maaz naaic se ziangh daaih faix nyei hnangv, orv yaac mv camv, nyanc mv baac yaac se mv haih biouv nor. Heuc nda'maauh gengh oix nyanc nor se zuov mingh zorqv, maaih dauh ga'naaiv se hlo haic nyei. Mv dauh ga'naaiv naaiv nyanc liuz nyutc biouv aqv, mv baac aeqv, se baav nda'maauh horpc mborqv mv hingh mv dauh ga'naaiv. Mv dauh ga'naaiv naaiv ninh buangh zuqc haaix zanc ninh zungv gorngv oix nyanc nda'maauh nyei orv hnangv, ninh lorz mv buatc nda'maauh nor. Nda'maauh cingx se jiex jiex haic aqv loh. Ninh muangx haiz norm gemh ndiev naaiv ninh hlo da'yietv aqv. Aengx maaih nyungc haaix nyungc ga'naaiv aengx gauh hlo ninh. Hnangv naaic heuc mv dauh yangh haux aeqv, mingh lorz buatc dauh ga'naaiv daaih bun ninh mangc nor. Yangh haux gorngv, Aav, heuc nda'maauh oix mangc nor se yiem naaic zuov njang hnoi ndorm ninh maanc dorh daaih nor. Daaih taux daaih ndau wuov daaih maaih maanc bun ninh zorqv duqv nor daaih bun ninh nyanc nor, gorngv hnangv naaic. Nda'maauh cingx daaih gorngv hnangv naaic se henx ziangx njang hnoi dorh duqv mv dauh ga'naaiv taux nor, nyungc se duqv, dorh mv duqv mv dauh ga'naaiv taux nor, ninh liemh maaz liemh yangh haux zuqc zuqc ninh nyanc aqv nor. I buo dauh ga'naaiv naaic la'buo gorngv baac henx jienv se nqa'haav hnoi naaiv, mv dauh yangh haux ninh se yuoqc ziangx doic ov. Mbuox jienv ngongh, mbuox jienv juv, mbuox jienv yungh, mbuox jienv mbing. Daaih taux naaic daaih nziouv, nziouv nyei yiem naaic zuov jienv. La'buo zorqv norm ndau wuov nyei cuqv laamz daaih yiem naaic hlo nyei, cuqv mbaanc yiem naaic hlo nyei, zorqv daaih bun mv dauh ngongh, zaux jienv mv dauh ngongh. La'buo yiem naaic souv jienv naaic zuov jienv nda'maauh, heuc mv dauh maaz bueix jienv naaic zoux ndau wuov nyei mv dauh yangh haux yiem naaic nyiemv. Gorngv se bun mv deix mbing, bun ndau wuov juv la'haic naaic yiem naaic ndiangx-gorn bun mv dauh mbing faaux gu'nguaaic ndiangx-duih mingh, qam jienv gu'nguaaic ndiangx. Taux ziangh hoc nda'maauh taux aeqv, zoux se mv dauh yangh haux naaic gorngv mbuox nda'maauh, maaz naaic zingx zuqc wuov dauh ga'naaiv ndongc haaix nyei hlo wuov ngaanc maaz daic nyei aqv. Mv zuqc siangx naaiv se dauh ga'naaiv naaic ninh yietc taux aeqv, youc ndau nyei ndau dongz, ndiangx nyei ndiangx dongz aeqv, gamh nziex haic nor. Gorngv baac aeqv, nda'maauh gorngv wuov dauh ga'naaiv yiem haaix nor. Yangh haux cingx daaih gorngv wuov maengx ni nor, nuqv mv maengx nor, mbaatc naaiv daaih ninh mbuo zorqv daaih zaux jienv dauh ngongh, mv dauh ngongh ninh daaih dorh jienv nor mbaatc gan jienv jauv daaih dongh duqv dongz nyei daaih. Nor ziangh hoc se gu'nguaaic ndiangx se mbing yiem naaic nqaamv ndiangx, nqaamv ndiangx fih fungx faanh nyei zoux juv ngingx ngongx ngomz nyei heuc, ov, haeqv mv dauh nda'maauh. Yangh haux ninh gorngv se, ov, ninh gamh nziex haic, ninh biaux ndaangc aqv. Ninh mv maaih doic nor, nduov nda'maauh aengx gan jienv biaux nyei. Mv zuqc siangx cingx daaih njoux duqv mv dauh maaz cuotv daaih. Gu'nguaaic mv dauh nauz jauv mv dauh jiu hungh yaangh naaiv yiem gu'nguaaic mbaengx-daauh naaic, ninh mbuo daaih mangc gaux mangc nzoih nzengc nyei. Dauh jiu hungh yaangh ninh buatc mv deix bang ga'naaiv naaiv se heuc zoih gaux nyei, maaih siec eix nyei, ziqc duqv gunv njiec mv deix japc zaangv nyei. Ninh cingx daaih dorh mv deix gu'nguaaic hungh nyei fienx naaiv njiec daaih yietc dauh bun koiv, yietc dauh bun koiv deix zeiv aqv. Bun koiv ngongh, bun koiv maaz, bun koiv yungh, bun koiv juv, bun koiv mbing, bun koiv yangh haux. Cingx daaih yiem naaic daaih aeqv, mv dauh jiu hungh yaangh naaiv ninh aengx dorh jienv mv dauh nauz. Ninh mbuo gorngv se naaic mv hiuv duqv norm ziangh hoc naaiv aengx mingh mbuox haaix dauh aqv nor. Dauh yangh haux naaic ninh gorngv, ov, naaic ndau wuov ndau gemh naaic aengx maaih dauh lomh miu, dauh lomh miu naaic hnyouv guai nyei, ninh hnyouv gaux yaac cong-mengh nyei nor, mv nyungc se dorh jienv dorh kuaaiv mingh bun dauh lomh miu nor. Ninh mbuo cingx daaih aengx yuoqc jienv doic mingh aqv. Mingh se gan jienv jauv mingh gau se mv dauh maaz gan mingh ndaangc. Taux mv ndiev jauv-hlen naaic, dauh nda'maauh aengx bueix jienv naaic jauv-hlen. Dauh nda'maauh ninh cieqv buatc mv dauh maaz, ninh gorngv, Wuov naaic zoux haaix nyungc? Maaz yaac se buatc daic nyanc, naaiv hitv aengx cuotv naaic daaih nor. Ninh cuotv daaih ninh nyau jienv mv dauh maaz, ninh oix nyanc oix nyanc naaiv, mv dauh maaz se tov nda'maauh mv dungx nyanc ninh. Nda'maauh gorngv, Wuov weic haaix nyungc mbuo nduov yie nor? Dauh maaz ninh gorngv, Aav, naaic se dauh yangh haux naaic nduov hnangv, yangh haux nduov meih hnangv, nduov wuov hitv yie mbuo daaih ga'mienh mingh ga'mienh nyei nyanc mv hiuv duqv ninh nduov meih hnangv. Ov, maengx wuov ninh aengx taux daaih nor. Nduov dauh nda'maauh naaic yietc guinh huaav bung mangc, dauh maaz cingx daaih aengx biaux piatv mingh. Dauh nda'maauh naaic se mbuoqc mv duqv aqv, daaih zuqc jienv gan jauv mingh. Mingh gau buangh zuqc naaic jiu hungh yangh jauv jienv naaic, jauv jienv dauh yangh hauz taux naaic. Mv dauh nda'maauh naaiv ninh mbuoqc mv duqv, ninh aengx zorqv dauh yangh hauz nyanc naaiv nor. Dauh yangh hauz naaic ninh cingx daaih mv maaih faan faac aqv. Ninh aengx gorngv nyei heuc mv dauh nda'maauh jauv ninh daav ndouv siangx. Ninh buatc naaiv maengx diuh ndiangx naaic gu'nguaaic ndiangx-duiv maaih bungh mueiz nor. Ninh gorngv nda'maauh, heuc mv dauh nda'maauh jauv ninh haaix dauh nqaamv duqv mv diuh ndiangx dongz gauh dongz se dauh gauh hingh nor. Ninh mingh taux naaic hei heng hei nqaamv haic yietc ndiangx mv dongz. Nduov nda'maauh mingh taux daaih longc qaqv longc qaqv nyei nqaamv aqv. Nqaamv gau ndiangx dongz. Daaih ndau wuov nyei dongz zuqc naaic m'bungh mueiz ndortv njiec daaih daanx nda'maauh. Nda'maauh daaih ngauv ngomz ngauv ngomz nyei biaux, mueiz daaih la'faatv lunc nyei daanx gau mv dauh nda'maauh aqv, yietc sin zouv omx nzengc. La'buo aengx gan jienv jauv mingh, mingh lorz mv dauh lomh miu wuov nor. O, mingh gau se dauh nda'maauh ninh mingh ndaangc, ninh mingh taux huaav lomh miu nyei dorngx mienh gox mv dauh lomh miu. Heuc mv dauh lomh miu tengx ninh zoux ziouv, ninh gengh se mbuoqc mv duqv. Ninh zuqc yangh hauz nduov ninh, bun mueiz daanx ninh gengh se mun kouv haic nyei nor. Nor hoc naaiv buangh jienv yangh hauz jauv jienv jiu hungh yangh, jauv jienv mv dauh nauz naaic yaac aengx daaih taux lomh miu naaic biauv aqv. Lomh miu naaic gaax yangh hauz gengh maaih hnangv naaic mv maaih. Mv dauh yangh hauz ninh cingx daaih gorngv, maaih hnangv naaic nyei mv baac aeqv, weic laaix mv dauh nda'maauh ninh haaix zanc ninh zungv oix gorngv se oix nyanc saeng-kuv haaix nyungc haaix dauh nyei orv ninh oix nyanc nzengc hnangv, mv baac ninh noic mv duqv ninh cingx daaih hnangv naaic nduov nor. Lomh miu cingx daaih gorngv hnangv naaic se nduov wuov yietc dauh dorngc deix, heuc ninh mbuo guangc nqoi aqv nor. Dauh nda'maauh ndongc haaix zungv mv guangc, oix nduov nyei oix zorqv mv dauh yangh hauz nyanc hnangv. Jiu hungh yangh cingx daaih gorngv nyungc se heuc ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc aqv, heuc ninh mbuo guangc nqoi aqv. Ih hnoi ninh daaih taux naaiv ninh se dorh mv kuaaiv gu'nguaaic hungh nyei fienx daaih bun lomh miu, heuc lomh miu taux naaic ziangh hoc se faaux gu'nguaaic lungh oc, mingh buangh hungh diex nor. O, dauh nda'maauh ninh haiz gorngv hnangv naaic, ninh yaac se aengx oix zoux yietc dauh saeng-kuv gunv njiec yietc norm jiepc zaangv aqv. Ninh cingx daaih gorngv waac longx nyei, gorngv waac sienc nyei daaih. Ninh hnamv oix zoux longx nyei daaih ninh aengx tov kuaaiv m'deix fienx nor. Ninh cingx daaih tov heuc lomh miu zoux yiem naaic mv siangx aeqv, ninh tov zuiz aqv. Ninh tov yangh hauz guangc zuiz bun ninh aqv. Nduov wuov, yiem naaiv mingh se zoux longx longc muoz-doic hnangv, mv maaih nzaeng jaax, mv maaih zoux cunh baeqc nyungc aqv nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Yangh hauz ndongc haaix zungv mv sienx ninh. Gorngv se naaic nda'maauh ninh zoux nduov hnangv nor. Lomh miu ninh yaac gorngv se, aav, mienh zungv maaih hnyouv tov zuiz se mbuo laanh liv mbuo guangc zuiz bun ninh aqv nor. Heuc jiu hungh yaangh hnangv naaic se bun kuaaiv fienx m'dauh nda'maauh aqv nor. Jiu hungh yaangh ninh gorngv, aav, hnangv naaic nda'maauh zungv maaih hnyouv tov nyei nor se bun kuaaiv nda'maauh. O, ninh zorqv duqv kuaaiv ninh nyei fienx mingh bun jienv nda'maauh aqv. Nda'maauh yietc zipv jienv fienx naaiv ninh daaih yietc siangx biu daaih ndipc m'dauh yangh hauz ndaaix huaav mingh, zorqv oix muangh aqv. Yangh hauz cingx daaih gorngv ninh daaih hiuv ziangx naaic, nda'maauh naaic hnyouv cunh haic, ninh mv maaih zanc gorngv se gorngv zien, ninh daaih zoux nduov mbuo hnangv nor. Daaih nda'maauh ninh ndipc yangh hauz mun liuz ninh yaac lorz jauv biaux nyei. Naaiv hitv se dauh nauz ninh se hiuv duqv naaic, daaih taux norm biauv naaic buangh zuqc lomh miu, buangh jienv buatc naaic lomh miu daaih yiem naaic hoqc sic nyic hnangv. Ninh hiuv duqv m'dauh lomh miu naaiv haih sic nyic henv haic nyei, maaih qauv-jorc hlang haic nyei, ninh cingx daaih tov m'dauh lomh miu, bun ninh jauv lomh miu yiem naaiv, heuc lomh miu njaaux sic nyic ninh. Njang hnoi ninh cingx daaih maaih qauv-jorc gaux, ninh cingx daaih gan jienv faaux duqv gu'nguaaic lungh nor. Lomh miu laengz jienv waac, nyungc se yiem naaiv yie njaaux meih, yie laengz yie njaaux meih mv baac yie naaiv se njormh bortv haic oc. Njang hnoi yie buoz njormh yie la'kuqv mv nyie, yie mv haih jiez sin faaux gu'nguaaic lungh nor, taux ziangh hoc yie la'kuqv nor meih oix zuqc heuc yie nyie daaih, oix zuqc heuc yie fingx daaih mbuox yie gan jienv nduov wuov nyei faaux gu'nguaaic lungh mbaac nor. Dauh nauz ninh gorngv, aeqv, laengz jienv waac hnangv naaic. Daaih nauz yiem naaic jauv dauh loz-miuv aeqv, ndorm muonz nor deix litc nor deix hoqc se nyic loh. Jiu Hungh Yaangh ninh yaac aengx gan jienv jauv mingh lorz da'nyeic dauh saeng-kuv aqv. Ninh gan jienv naaic laangz mingh gau se, o, haiz norm jai nqaaix daaih se kuh muangx haic nyei. Ninh mingh taux faatv nyei mingh naaic norm jai, O, meih yaac haih nqaaix daaih kuh muangx haic nyei oc. Funx daaih meih zungv maaih heuc zoih haic nyei nor. Norm jai naaic se gorngv, Haih maah, yie maaih heuc zoih nyei maah, yie maaih se eix hlang nyei maah. Naaiv se lungh ndorm mv maaih yie nor se noic mv duqv mba'hnoi cuotv maah. Naaiv lungh ndorm aeqv, daaih lungh ndorm-ndorm hnangv ndorm-ndorm, yie daaih jiez sin nziouv nyei daaih heuc mba'hnoi cingx cuotv hnangv nor. Jiu Hungh Yaangh gorngv, Meih aengx maaih haaix nyungc se eix nyei fai se nor? Norm jai naaic ninh cingx daaih gorngv, ninh maaih camv nyungc se eix nyei. O, nzunc siangx ninh daaih tiux ndau ndiangx-duih haaix ndau ninh yaac tiux duqv faaux. Tiux faaux ndau biauv-ngorh, tiux faaux ndau laatc, ndau njongc duih haaix ndau ninh yaac tiux faaux tiux njiec nyei. Mv diuh, mv dauh Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih gorngv, Mangc daaih mv norm jai naaiv zungv se maaih qauv-jorc nyei, maaih se eix hlang nyei, naaic bun ninh gunv njiec yietc norm japc zaangv yietc duqv nyei nor. Gorngv baac ninh cingx daaih zorqv duqv kuaaiv ninh nyei gu'nguaaic hungh nyei fienx naaic daaih cunv bun jienv mv norm jai, mbuox ziangx norm jai taux naaiv cuotv cun naaiv oc, faaux gu'nguaaic lungh mingh buangh hungh diex nor, mbuox jienv norm jai. Mv nzunc siangx naaiv se baauv lienh duqv gaux 12 dauh saeng-kuv daaih gunv bun njiec naaic 12 norm fienx aqv. Naaiv ninh cingx daaih nzuonx aqv, nzuonx faaux gu'nguaaic lungh mingh gorngv mbuox gu'nguaaic lungh nyei hungh diex, ninh bun nzengc nzoih 12 norm fienx aqv loh nor, duqv 12 norm saeng-kuv, 12 dauh saeng-kuv aqv nor. Mv lauh camv aqv se taux naaic ziangh hoc aqv, taux cuotv cun nyei ziangh hoc. Naaic baauv lienh deix saeng-kuv naaic la'buo ih kaaix faaux nzoih nzengc aqv. Hungh diex cuotv daaih saauv, saauv mingh saauv daaih suv duqv 11 dauh saeng-kuv hnangv. Weic wuov naaic caux naaiv haaix nyungc ndau wuov nyei gorngv bun nzoih 12 dauh nyei yaac jangx duqv 11 dauh hnangv nor. Norm ziangh hoc aeqv, saauv cingx daaih, mv dauh Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih dimv ninh nyei, ninh bun deix fienx naaiv. O, cingx daaih lorz mv buatc lomh miu. Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih naaic mv dauh nauz, Wuov gorngv heuc jienv meih taux ziangh hoc aeqv, heuc jienv lomh miu faaux ni. Meih mv heuc lomh miu aeqv, meih ganh faaux hnangv nor. Nauz ninh gorngv, Aav, ninh daaih yiem naaic buatc lomh miu njormh duqv yaauc, njormh duqv nzueic, ninh daaih mv heuc. Ninh laanh lih lomh miu mv njormh hnangv nor. O, gu'nguaaic lungh nyei hungh diex se saauv mv gaux jangx duqv 11 dauh saeng-kuv hnangv, ninh cingx daaih gorngv nyungc, ninh giu jienv naaic bun mv dauh Jiu Hungh Yaangh, mv nzunc siangx aeqv, mv dauh Jiu Hungh Yaangh mingh zoux mv sung, zoux mv nzengc gong. Hnangv naaic oix zuqc zorqv Jiu Hungh Yaangh daaih wuotc zuiz aqv. Ndau wuov gu'nguaaic lungh naaic mba'ong cingx daaih gorngv, Aav, heuc tov hungh diex hnangv naaic se zorqv yietc diuh hung daaih buov jienv. Mv diuh hung zieqc dorng, Jiu Hungh Yaangh aengx mingh lorz duqv dauh saeng-kuv daaih zorpc jienv gaux 12 dauh mingh nyungc se daaih duqv aqv. Yiem naaic daaih guangc zuiz bun Jiu Hungh Yaangh aqv. Hnangv se gorngv Jiu Hungh Yaangh lorz mv duqv yietc dauh saeng-kuv daaih zorpc jienv gaux 12 dauh nor, nyungc wuov nzunc siangx daaih zorqv mba'liqc douz daaih jamh Jiu Hungh Yaangh daic mingh duqv nyei aqv nor. Hungh diex cingx daaih gorngv hnangv naaic nyungc se yaac duqv nyei nor. Zorqv diuh hung daaih diemv jienv buov jienv naaic loh, bun Jiu Hungh Yaangh njiec ga'ndiev baamh gen daaih mingh lorz dauh saeng-kuv daaih gaux 12 dauh mingh nor. Ninh njiec ga'ndiev baamh gen daaih ninh se hnamv daaih, naaic lomh miu se yiem huaav gemh ndiev aiv haic nyei, aqc duqv mingh mv taux mingh lorz nor. Ninh jiex gau taux norm laangz naaic, haiz maaih dauh dungz yiem naaic waetv waetv nyei heuc, Ninh mingh taux faatv nyei mingh mangc aeqv, buatc maaih i dauh mienh jangc mienh gaeng jienv dauh dungz mingh daaih aqv lorqc. Dauh dungz daaih waetv waetv nyei heuc, Njongh njoux yie oc, njongh njoux yie oc. Jiu Hungh Yaangh cingx daaih mingh taux mingh zoux faatv, mv dauh dungz ndutv mingh. Dauh dungz biaux jienv bieqc wuov jiex lopc mingh. Mv deix i dauh m'jangc mienh naaiv ninh daaih zutc jienv mingh mv baac aeqv, zinv zutc jienv mingh zutc mv zaic. Jiu Hungh Yaangh ninh cingx daaih zoux mbiungc duih mbiungc njiec daaih. Deix i dauh mienh ninh mv gamh mingh, mv gamh zutc naaiv, ninh mbuo bieqc huaav norm liuh wuov mingh bingx mbiungc. Jiu Hungh Yaangh cingx daaih gorngv mbuox heuc mv dauh ndau wuov nyei dungz naaiv gan jienv ninh faaux gu'nguaaic, tengx hungh diex gunv njiec yietc norm japc zaangv nor. Dauh dungz ninh gorngv nyungc, ninh lueic mv mingh. Ninh se lueic nyei mienh hnangv, ninh hnamv oix yiem wuov ndau nyanc liuz, nyanc biouv liuz ninh bueix njormh hnangv, ninh mv oix mingh zoux haaix nyungc gong nor. Yietc binc yiem naaic gorngv aeqv, o, yietc binc se haiz wuov deix i dauh mienh daaih lorz jienv gan lopc daaih aqv. Mv buatc ni, mv buatc ni. Hnangv naaic gorngv, dauh dungz ninh haiz ninh gamh nziex aqv, ninh cingx daaih gorngv nyungc se tov ndau wuov Jiu Hungh Yaangh bun ninh gan jienv mingh. Mv zeiz hitv dangh nyungc daaih deix mienh zorqv ninh mingh daix, zorqv ninh mingh ziqv orv nyanc aqv, gamh nziex haic nor. Ninh cingx daaih gan jienv Jiu Hungh Yaangh ndaix jienv mingh. Mingh duqv yietc buonc jauv nor, ninh yaac gorngv ninh hnyouv sie haic. Jiu Hungh Yaangh mv duqv aeqv, yaac aengx mingh lorz ga'naaiv daaih bun mv dauh dungz nyanc. Yietc binc nyanc cingx daaih yietc binc ndaix jienv mingh. Ndau wuov Jiu Hungh Yaangh zorqv mv dauh dungz daaih nyiex jienv mingh, nyiex jienv deix daanx ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh aqv. Mingh gau taux gu'nguaaic naaic se douz ziec nzengc hung aqv loh. Diuh naang ninh daaih a'heiv haic aqv. Diuh naang naaic ninh daaih gorngv nzutc siangx aeqv, daaih Jiu Hungh Yaangh longx haic zungv daaih zuqc daic aqv. A'heiv haic heuc tov naaic hungh diex yiem mv nzutc siangx aeqv, zorqv mv dauh Jiu Hungh Yaangh daaih zoux daic aqv. Jiu Hungh Yaangh ndau wuov nyei zoux mv junh zoux mv nzoih ninh nyei sic nor. Gorngv baac aeqv, gu'nguaaic lungh naaic dauh hungh diex ninh gorngv, zeiz nyei naaic yietc diuh hung zuqc ziec minc nyei aqv, mv nzutc siangx zorqv dauh Jiu Hungh Yaangh daaih wuotc zuiz aqv nor. Gu'nguaaic dauh mba'ong cingx daaih gorngv mbuox hungh diex, Jiu Hungh Yaangh dorh jienv dungz taux aqv nor. Aeqv, cingx daaih dorh jienv dungz taux daaih cingx daaih gaux 12 dauh saeng-kuv mingh. Jiu Hungh Yaangh cingx daaih zuqc mv dauh hungh diex gorngv nyei, naaic Jiu Hungh Yaangh daaih taux nyei mv baac aeqv, daaih zuqc zaaih nyei aqv. Yietc diuh hung yaac ziec minc nyei aqv, aeqv, zuqc oix zuqc baanc bun mba'ong longc naaic ndau wuov nyei mba'linh douz jaamh 50 siangx cingx daaih duqv nor. Mv dauh dungz ninh yaac hnyouv longx nyei, mv dauh dungz ninh gorngv nyutc tov hungh diex guangc zuiz bun. Naaic se weic mv dauh dungz hnyouv sie mingh, Jiu Hungh Yaangh dorh jienv ninh mingh lorz ga'naaiv nyanc, cingx daaih faaux zuqc zaaih hnangv nor. Gu'nguaaic hungh diex cingx daaih gorngv nyutc se hnangv naaic zoqc njiec aengx maaih jaamh 3 siangx aeqv duqv nyei aqv nor. Cingx daaih zorqv mv dauh Jiu Hungh Yaangh mingh ndo jienv ndau ndiouh bun naaic mba'ong longc mba'litc jaamh 3 siangx. O, jaamh gau Jiu Hungh Yaangh daaih ziangh zuqc mau njangx wuov ndau nyei. Naaic yietc bang saeng-kuv la'buo daaih dauh dauh zungv yaac korv-lienh Jiu Hungh Yaangh nyei. Kungx kungx naaic nda'maauh jam diuh naang naaic ninh mbuo daaih nzorng Jiu Hungh Yaangh aqv. Ninh mbuo daaih buatc mba'litc douz jaamh mv gunv ninh mbuo daaih a'heiv hnangv. Dauh nda'maauh naaiv ninh daaih hnamv ziangx se Jiu Hungh Yaangh zuqc mun mingh nor, ninh duqv zoux, ninh gauh hlo jiex, ninh duqv zoux ziouv aqv nor. Mv diuh naang naaiv ninh yaac gorngv se naaic Jiu Hungh Yaangh naaic ninh ndaangc wuov ninh daaih haiz nzorng haic, ninh cingx daaih oix naaic Jiu Hungh Yaangh yietc zeix mun ninh yaac zeix horpc ninh nyei hnyouv hnangv nor. Naaiv hitv se lorz duqv 12 dauh saeng-kuv nzoih nyei aqv, aeqv, mv baac duqv oix bun haaix dauh zoux ziouv. Funx jienv yietv, nyic, faam, feix, hmz, luoqc, cietv, betv, juov, 10, 11, 12 naaic mv hiuv duqv haaix dauh yiem gorn haaix dauh yiem duih. Norm ziangh hoc naaiv se la'buo bun daaih daav ndouv haaix dauh tiux duqv mingh taux dorngx ndaangc aeqv, mv dauh duqv zoux ziouv. Yiem gorn haaix dauh tiux taux setv mueiz se yiem setv mueiz nor. Cingx daaih zorqv naaic 12 dauh saeng-kuv naaic, yiem gu'nguaaic lungh naaic tiux mingh wuov huaav haaz wuov. Mingh duqv taux haaz naaic se aengx jiex yietc norm wuom-njaangh ndongc haaix nyei ndo jiex norm wuom-njaangh naaic se ndo wuov yietc diuh ndaaih, jiex yietc diuh ndaaih ndongc haaix nyei jangv ndongc haaix nyei ndo. Norm ziangh hoc se la'buo yietc jauv mingh loh, yiem naaic yietc jauv tiux aqv. Gu'nguaaic hungh diex ninh se yiem naaic mangc jienv. Ninh gorngv mbuox deix saeng-kuv, naaiv hitv norm ziangh hoc tiux aqv nor se norm ziangh hoc daaih saeng-kuv daaih nor deix tiux aqv. Ninh mbuox saeng-kuv tiux aeqv, ninh yaac aengx mingh ndaangc taux huaav mingh yiem jienv huaav zuov ziangx. Mangc gaax haaix dauh taux ndaangc nor. Mv dauh nda'maauh naaiv ninh se henv nyei, ninh tiux haaix zanc ninh ziouc yaac tiux jienv ndo wuov nyei mingh ndaangc. Mv baac aeqv, jiu hungh daaih se yaac hlo yaac ndaaih henv nyei. Ndaaih oix jiex ndaangc, oix jiex ndaangc mv dauh nda'maauh aeqv, mv dauh nda'maauh ninh daaih ciau ciau yietc siangx ngaatc mv dauh jiu hungh mun mingh. Jiu hungh yaac aengx mingh mv duqv nyei aqv. Jiu hungh ziouc aengx hitv njiec daaih, hitv hitv kuonx zuov ninh mv nangc mun, ninh se daaih aengx tiux. Zuov mv dauh maaz naaiv yaac aengx tiux henv nyei. Mv baac aeqv, tiux oix jiex ndaangc, oix jiex ndaangc nda'maauh aqv. Nda'maauh aengx zorqv maaz ngaatc mun nyei aqv. Nda'maauh daaih tiux ndo wuov nyei maaz ngaatc mun mi'aqv. Maaz aengx tiux mv duqv siepv aqv, aengx zuqc nda'maauh ninh daaih duqv tiux mingh ndaangc. Daaih nor deix mingh aqv, mingh gau se taux m'diuh ndaaih naaic se yaac jangv yaac ndo naaic, nda'maauh jiex ndaaih jiex maiv duqv siepv, donx nyei hnangv. Ndaangc wuov se mv dauh nauz naaiv ninh daaih ngaatc jienv naaic nda'maauh nyei dueiv tiux jienv mingh. Nda'maauh mingh mbiaangx haaix, ninh daaih yaac duqv mbiaangx haaix, ninh mv zuqc tiux aqv. Mingh gau mv dauh nda'maauh yaac taux naaic suang naaic, buangh zuqc m'dauh ngongh aeqv, nda'maauh jiex suang se donx haic, jiex mv duqv siepv. Aeqv, maaih ngongh aeqv, yaac jiex suang yaac jiex duqv siepv nyei. Liuz naaic nauz ninh cingx daaih tiux jiex daaih aengx qam jienv naaic ngongh nyei dueiv. Dauh ngongh se jiex diuh ndaaih naaic henv haic nyei oc, yietc dangh gong haih jiex mbiaangx wuov ngaatc nyei. Ninh mingh gau aeqv, maaih mv dauh nda'maauh aeqv, yaac jiex mv duqv suang, maaih maanc jiex gau, yaac yiem zuqc ngongh nyei nqa'haav mingh. Ngongh cingx daaih tiux jienv mingh, tiux jienv mingh, mingh gau se mingh taux dorngx ndaangc mv baac aeqv, ninh yietc mbitv dueiv hnangv, mv dauh nda'maauh, mv dauh ndo wuov nyei nauz yaac kuv loqv aengx caangv jiex ndaangc nyei. Sortv taux dorngx naaic se nauz yietc siangx biu jiex ndaangc mingh yiem jienv souv jienv daaih ndaangc wuov norm dorngx aqv. Benx zuqc nda'maauh, benx zuqc naaic ngongh yiem nqa'haav, dauh nauz yiem ndaangc. Ngongh cingx daaih gorngv mbuox hungh diex hnangv naaic mv funx. Dauh nauz naaiv se ninh qam jienv ngongh nyei dueiv daaih hnangv, nauz yaac mv zuqc tiux nor. Mv dauh nauz ninh cingx daaih gorngv mbuox hungh diex wuov naaic, ndaangc wuov hungh diex yaac mv gorngv hnangv haaix nor deix tiux. Da'faanh gorngv haaix dauh taux duqv ndaangc aeqv, m'daaih yiem ndaangc aqv nor. Hungh diex cingx daaih gorngv, Hnangv naaic zuqc zeiz nyei, yie yaac la'kuqv mv gorngv buoqv dorngx. Hnangv naaic nauz taux ndaangc aeqv, se naaic m'daaih funx nauz yiem da'yietv wuov norm dorngx aqv nor. Nda'maauh cingx daaih aengx gan jienv nqa'haav tiux taux daaih, nda'maauh yiem da'faam wuov norm dorngx. Cingx daaih dauh nauz yiem da'yietv, ngongh yiem da'nyeic, nda'maauh yiem da'faam. Norm ziangh hoc se lomh miu yiem wuov ndiev bueix gau njormh mingh, ninh yaac nyie daaih. Ninh jangx zuqc, Uv, naaiv dauh nauz se yaac mv mbuox ninh, dauh nauz se guaix haic oc. Heuc guaix haic nyei, laengz jienv taux ziangh hoc heuc ninh jiez sin mv baac yaac mv heuc. Ninh gengh se haiz jiex jiex haic aqv, yiem mv nzunc siangx aeqv, ninh mbuoqc mv duqv dauh nauz. Mv dauh nauz naaiv se heuc mv benx, jiex liuz mv nzunc siangx aeqv, naaic nauz jauv lomh miu daaih maaih mauh duonx loh. Yiem siangx se maaih win-jaa. Loz-miu buatc nauz youh haaix ndau, ninh ngaatc haaix ndau hnangv nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz aeqv, taux ih zanc norm ziangh hoc naaiv se nauz daaih nor gamh nziex loz-miu. Haaix zanc nauz buatc loz-miu se daaih oix biaux jienv mingh hnangv. Mv baac aeqv, loz-miu yaac buatc mv duqv nauz. Loz-miu buatc nauz yiem haaix ndau, loz-miu daaih zomx yiem haaix ndau aqv. Ninh mbuo gorngv se naaic daaih yiem ndaangc naaic daaih nauz ninh daaih zoux zuqc laengz jienv heuc loz-miu, ninh yaac mv heuc. Gauh zuqc loz-miu qiex jiez daaih ih zanc nauz cingx daaih nor gamh nziex loz-miu. Loz-miu buangh haaix ndau, buangh zuqc nauz yiem haaix ndau, loz-miu ngaatc yiem haaix ndau. Norm ziangh hoc naaic se loz-miu nyie daaih fingx daaih ninh yaac daaih baeng zaqc tiux jienv mingh loh. Tiux jienv mingh gau se mingh taux norm dorngx naaic ninh yaac yiem zuqc nitv nda'maauh, yiem zuqc nitv nda'maauh mingh aeqv. Hungh diex cingx daaih gorngv wuov naaic loz-miu naaic yaac mv zeiz gorngv yiem ndaangc wuov, mv zeiz gorngv se dongh naaic 12 dauh saeng-kuv zoux haaix nyungc loz-miu yaac daaih naaic nor. Loz-miu zorqv ninh nyei m'kuaih hungh diex nyei fienx naaic daaih bun hungh diex mangc. Ninh gorngv se ninh zuqc duqv jienv fienx nyei mv baac ninh la'kuqv njormh, ninh daic mv hingh hnangv nor. Hungh diex gorngv hnangv naaic yietc duqv nyei, meih gunv yiem ziangx nitv jienv naaic nda'maauh aqv. Deix ninh mbuo daaih naaic m'buoqv saeng-kuv daaih nzoih daaih yiem daaih maaih maanc funx nqa'haav nor. Maaih wuov dauh jiu hungh yaangh se daaih gau ninh yaac taux ndaamv-jauv naaic ninh mangc njiec ga'ndiev mbuo nyei baamh gen naaiv. O, mbuo nyei baamh mienh nyei biauv se douz zieqc biauv hiaangx haic nyei nor laangz naaic, douz zieqc ziex norm biauv. Wuov dauh jiu hungh yaangh ninh cingx daaih haiz korv-lienh haic, ninh cingx daaih njiec daaih mangc. Njiec daaih mangc buatc naaiv nor laangz se yietc nor laangz zieqc biauv nzengc. Mv duqv sic aqv, ninh cingx daaih zoux mbiungc daaih liemh. Zoux mbiungc daaih liemh douz dingh mingh wuov cingx daaih njoux duqv deix mienh maanh daaih, njoux duqv laangz mienh daaih. Ninh cingx daaih mingh gau, ninh cingx daaih zunc mv zaaic nda'maauh mbuo mv duqv, ninh cingx daaih yiem nitv dauh loz-miu. Maaih mv diuh naang aqv, ninh daaih tiux jienv luih jienv mingh, mingh gan jienv jauv mingh, mingh gau naaic zutc zaaic maaz, ninh cingx daaih zorqv mv dauh maaz, dangh jienv dauh maaz nyei jauv zoux, zorqv mv dauh maaz, haeqv mv dauh maaz, oix ngaatc oix ngaatc mv dauh maaz, haeqv mv dauh maaz tiux bieqc huaav la'bieiv-lorngh mingh njapv jienv huaav la'bieiv-lorngh, o, da'noic mv duqv zaux cuotv. Mv diuh naang ninh cingx daaih duqv aengx mingh, mingh duqv mingh ndaangc mingh. Mingh gau mv diuh naang cingx daaih aengx duqv nitv jienv mv dauh jiu hungh. Mv norm ziangh hoc naaiv se yungh aengx tiux jienv taux naaic aqv. Yungh ciepv buatc mv dauh maaz nyei zaux gorqv jienv huaav la'bieiv-qangx. Yungh cingx daaih tengx mv dauh maaz giuc giuc, longc ninh nyei jorng zienh zienh giuc giuc gau mv deix la'bieiv nqoi daaih, mv dauh maaz cingx daaih zorqv cuotv ninh nyei zaux daaih. I dauh aengx tiux jienv mingh. Mingh taux dorngx se mv dauh maaz naaiv ninh gorngv oix bun mv dauh yungh mingh ndaangc, mv dauh yungh njoux duqv ninh cuotv daaih, ninh cingx daaih duqv mingh hnangv, mv zeiz nyungc mv dauh yungh zuqc mingh ndaangc mi'aqv nor. Dauh yungh ninh yaac gorngv, Ov, naaic se daaih maaz daaih ziangh ziangx mingh ndaangc nyei, mv baac aeqv, laaix naaic la'bieiv-qangx gorqv zuqc aeqv, cingx daaih torngx zuqc hnangv nor. Ndau wuov i dauh meih simv yie simv meih zoux gau, cingx daaih gorngv nyei se, aav lamh taux dorngx aqv, se mbuo longc nzengc qaqv tiux haaix dauh taux ndaangc mv daaih, taux ndaangc aqv nor. Se daaih i dauh longc qaqv tiux aqv, yaac aengx maaz taux ndaangc aeqv, maaz cingx daaih nitv naang. Yungh taux nqa'haav deix dien naaiv, yungh yaac aengx nitv maaz. Norm ziangh hoc naaic se nqa'haav deix dien naaic yaac aengx maaih juv jauv jai, jauv jai mbing. Naaic deix buo dauh saeng-kuv aeqv, la'buo yaac jiex taux m'diuh ndaaih naaic. Norm jai naaic ninh gorngv, Ov, mbuo i dauh gunv mingh ndaangc maah, yie se mv zuqc nzauh heix lorqc. Yie nor, ndaangc wuov apv ziangx ziangx njaaux jiex yie nyei, yie m'daaih haih ziouh wuom nyei naaic, mv zuqc nzauh heix yietc dangh gong hnangv, yie jiex duqv mi'aqv, yie ziouh jienv jiex duqv m'diuh ndaaih mi'aqv nor. Gorngv baac aeqv, mv dauh juv naaic ninh se ziouh jienv gan wuom jiex duqv wuov ngaatc nyei. Maaic mv dauh mbing naaiv ninh zoux auv-biaav daaih mbiaauc jienv ndaauv nyei. Auv i diuh biaav daaih zoux daaih hnangv maaih dapc dengx nor, mbiaauc jienv jiex, cingx daaih jiex duqv wuov diuh ndai mingh. Jiex taux ngaanc mingh ninh mbuo heuc jai njongh jiex aqv nor, o, norm jai naaic se njiec naaic wuom mingh, ninh ziouc jienv wuom jiex daaih mba'ndaetv mba'ndaetv nyei, daaih oix ndortv oix ndortv, oix muotv oix muotv ga'ndiev ndai aqv. Mv duqv, mbing cingx daaih zorqv ninh nyei biaav cunv jiex daaih, baan baan mv duqv norm jai cuotv, baan baan mv duqv cuotv nyei naaic. Juv cingx daaih biu njiec mingh ngaatc jienv norm jai nyei ndaatv dorh norm jai cuotv daaih. Mv nzunc siangx aeqv, jai cingx daaih gorngv, O, ndaangc wuov ninh mv hiuv duqv ninh nyei nza'baengx hlo nyei aqv. Ninh gorngv waac hlang jiex ndaangc nyei aqv. Tov zuiz, tov deix guangc nqoi bun ninh nor. Mv nzunc siangx aeqv, i buo dauh naaic ninh mbuo cingx daaih gan jienv doic mingh. Mingh taux dorngx aeqv, meih simv bun yie mingh ndaangc, yie simv bun meih mingh ndaangc. Zoux gau mv duqv aeqv, i buo dauh ga'naaiv naaic ninh mbuo cingx daaih gorngv nyutc se mborqv muic haaix dauh hingh aeqv, haaix dauh yiem ndaangc nor. Cingx daaih buo dauh naaic ninh mbuo mborqv muic aeqv, mbing cingx daaih aengx yiem nitv yungh, jai aengx yiem nitv mbing aeqv, juv cingx daaih yiem nitv jai, gan jienv daaih hnangv naaic. Naaiv hitv se duqv baav lienh duqv 11 dauh saeng-kuv nyei aqv. Ninh mbuo aengx saauv hnangv naaic, Ei, aengx maaih haaix dauh nor? Funx daaih se aengx maaih yangh haaux jauv mv dauh dungz hnangv. Dungz se ziangh ziangx lueic nyei mienh, ziangh ziangx yangh jauv donx nyei mienh. Mv baac aeqv, nqa'haav zuqc youc zeiz nyei wuov youc aengx maaih mv dauh yangh haaux ni. Dauh yangh haaux naaiv se tiux haaix ndau siepv haic maah, wuov zoux haaix nyungc aengx taux ih zanc norm ziangh hoc zuqc aengx yiem nqa'haav hnangv mv buatc daaih nor. Mv hiuv duqv naaic mv dauh dungz jauv mv dauh yangh haaux naaiv mingh taux ndiev hlaax naaic, norm ziangh hoc naaic se mv norm hlaax naaiv mv dauh fin-jaa naaiv ninh zuangx duqv la'baac ndoih yiem naaic camv haic nyei. Naaic ninh mbuo nyei hun naaic se maaih biangh maaih biouv nzueic haic nyei. Naaic norm ziangh hoc naaic, mv dauh dungz jauv mv dauh yangh haaux cingx daaih yiem naaic zinh, yiem naaic sau naaic hun yiem ndau nziaauc. Dauh dungz naaic ninh buatc deix la'baac ndoih naaic se ninh haiz gaam ngorc, ninh daaih nor deix gaeqv nyanc gaeqv nyanc aqv. Mv dauh yangh haaux ninh ndongc haaix mv bun mv dauh dungz nyanc, mv baac mv dauh dungz ninh mv muangx, ninh daaih nor nyanc hnangv. Zoux gau mv dauh fin-jaa gunv njiec hlaax naaiv, mv dauh sieqv, fin-jaa sieqv naaiv ninh cingx daaih cuotv daaih. Ninh gorngv se nqemh dungz zorqv ninh nyei la'baac ndoih nyanc nzengc aqv. Ninh zuangx ndongc haaix nyei lauh, zoux ndongc haaix nyei kouv cingx daaih duqv daaih. Norm ziangh hoc naaiv ninh oix zuqc baatc mv dauh dungz. Ndaangc wuov ninh gauh norm-norm hiuv ndutv ndau, ndortv ndau mingh, ninh lorz mv buatc heuc mv dauh dungz lorz duqv buatc norm-norm hiuv bun ninh nor cingx daaih duqv mingh nor. Dauh fin-jaa sieqv naaiv ninh gorngv nyungc dauh yangh haaux naaic se mv nyanc ninh nyei haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc zuiz, heuc yangh haaux gunv mingh ndaangc aqv nor. Yangh haaux naaic cingx daaih gorngv, ninh jauv dungz naaic se doic hnangv, ninh mbuo nyei doic hnangv. Ninh laengz tengx jienv dungz, lomh nzoih lorz duqv buatc mingh aeqv, ninh mbuo daaih lomh nzoih aengx yietc jauv maanc mingh hnangv nor. I dauh yiem naaic sau sau, sau sau yiem norm hun naaic lorz, lorz gau se dungz naaic se lueic haic nyei lorqc. Ninh daaih mingh huaav ndiangx-gorn, bueix jienv huaav ndiangx-gorn njormh, bueix jienv naaic njaanh hnangv. Maaih yangh haaux se mingh sau gau norm hun, lorz gau se gengh buatc fin-jaa sieqv nyei norm hiuv daaih. Dorh daaih jiu jienv fin-jaa sieqv, fin-jaa sieqv cingx daaih buatc mv dauh yangh haaux naaiv youc korv-lienh nyei. Ninh cingx daaih aengx zorqv duqv nor ninh nyei la'baac ndoih daaih bun mv dauh fin-jaa sieqv nyanc. Nyanc baac aeqv, ninh mbuo cingx daaih aengx heuc, ninh mingh heuc mv dauh dungz nyie fingv daaih, i dauh aengx gan jienv jauv mingh aqv. I dauh se gan jienv doic mingh ov, mingh gau taux jiex hungh diex wuov, taux norm dorngx wuov mingh. Mv dauh yangh haaux naaiv ninh hnyouv longx haic nyei. Zauc taux norm dorngx naaic ninh daaih fongv mv dauh dungz mingh ndaangc, mingh yiem jienv ndaangc aqv. Ninh laengz yiem nqa'haav ninh souv mv maengx ga'hlen, souv jienv mv maengx ga'hlen naaiv. Hungh diex cingx daaih gorngv ih zanc norm ziangh hoc se baav lienh se taux nzoih nzengc daaih, mv baac aeqv, youc aengx zengc dauh saeng-kuv nyei aqv. Fuqv hnangv haaix nor deix. Baav lienh naaiv se longc 12 dauh hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv se duqv baav lienh 13 dauh nyei aqv, mv baac duqv fungc hnangv haaix nor zoux aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se wuov dauh fin-jaa sieqv ninh gunv hlaax, wuov dauh fin-jaa sieqv naaiv ninh cingx daaih, daaih taux daaih, ninh cingx daaih gorngv, O, tov hungh diex bun dauh saeng-kuv mingh tengx ninh, jauv ninh yiem, tengx ninh goux ninh nyei hlaax, ninh ganh se ndoqc ninh goux mv hingh nor. Ndau wuov wuov dauh dungz naaic ninh haiz hlaax nyei dorngx naaic se maaih la'baac ndoih kuv haic, buatc dauh fin-jaa sieqv yaac nor deix nzueic. Ninh daaih tov ndaangc aqv. Ninh gorngv, O, ninh tov mingh tengx fin-jaa sieqv, jauv dauh fin-jaa sieqv yiem naaic hlaax nor. Dauh fin-jaa sieqv ninh cingx daaih gorngv, Dungz naaic se yangh jauv donx haic, tengx mv duqv ninh. Mv baac ninh hiuv duqv nyei ndau wuov, ndorm dauh yangh haux naaic, ndaangc wuov daaih hnyouv longx nyei mienh yangh jauv yaac siepv. Ninh oix longc dauh yangh haux tengx ninh, jauv ninh yiem hnangv nor. Hungh diex cingx daaih naaic gaax, Hnangv naaic yangh haux tongx-ix nyei fai mv tongx-ix nor? Mv daaih yangh haux naaic gorngv, O, ninh se haiz tongx-ix haic nyei. Nor ninh yaac tiux mingh jauv jienv dauh fin-jaa yiem, gan dauh fin-jaa sieqv mingh aqv. Yiem naaiv daaih cingx daaih ginv duqv 12 dauh saeng-kuv, gunv njiec 12 norm japc zaangv. Da'yietv naaiv nauz, da'nyeic naaiv ngongh, da'faam naaiv nda'maauh, da'feix naaiv lomh miu, da'hmz naaiv jiu hungh, da'luoqc naaiv naang, da'cietv naaiv maaz, da'betv naaiv yungh, da'juov naaic se mbing, da'ziepc naaic se jai, 11 naaiv yaac juv, 12 se dungz. Gunv njiec naaic 12 norm japc zaangv, zeiv, cauv, yienh, mauz, zaanh, zeix, hmz, meic, sien, youz, futv, hoix hnangv naaic. Yiem naaic daaih mbuo mienh naaiv cingx daaih maaih ziangh hoc, maaih japc zaangv funx jienv daaih, maaih hnoi-nyieqc, maaih haa-soux, maaih hiaang-soux. Mbuo mienh cingx daaih maaih hiuv duqv gox, hiuv duqv lunx, cingx daaih hiuv duqv maaih hiaang-daauh funx jienv daaih, haaix dauh duqv buoz-ziex hiaangx gan jienv naaic daaih. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo muoz-doic jangx jienv zatv daaih mbuoqc ndoqv an jienv naaiv bun yie mbuo. Haaix dauh oix gorngv haaix nyungc naaic haaix nyungc waac, mbuo mborqv deix nzaangc an jienv mbuox yie mbuo oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo dauh dauh yie longx baengh orn.